kale omulungi ali kwa media chokola kyabiyo kubanga otugoberera kitwiza mu amani yasaba yakaba kali kusubscribe nga to go ahead and subscribe like and share our videos ndi Yazid Yolisigira awo ifamsedo mbikado bambi intandise nambera yaisano ndi kumwena akamwenu kaliku ndi musanufu wichi ndala bayibiri inumeyo nabaleta story ya nabirye olo omukyala obo omusaada owebitundu byebugweri emakutu eyo yazalibwa n'ebitundu ebibiri ekyomusaada n'ekyomukazi embozi ya nabirye mubairenga mugibona ngera mwagiyumirwa nasemba kokogani nabire nga ayina ebintu ebimusomoza ng'omuntu era nga ayinda tumuyambe kuko nabirye wera ali kwekyo omusaada n'ekyomukazi yakobambo ayina feelings nti ayenda kufuna mukazi ayenga yalina obuzibu nti yali azira buliri yali azira masuuka yali azira piro omugole kwanatanga omutwe so oluvaira olwokulaga emboozi eriyo omukyala mami wange ali munsi da California eyo yakaya ti Yazid emboozi yanabi esamusisa nabire katumugulire ebintu bino tumugulire omupaliso tumugulire amasuuka tumugulire n'ipiro nga we yakoba era bamati yakoma kuno yagezaako okukutereza enumba ya nabirye era enaku nga 3 tubere kukaweefube nga nabye tugezaako okumuteramu olwigi naidinisa era nga byabya byawera era olunaku lwaleero tuli kumutwalira omupaliso gwe n'ebintu ebindi nga oli kumbona amasuuka gaga nabirye emugulire amasuuka nabirye atukobye mbw ayenda kufuna mukazi awulira feeling semulenga afa so eyo tumugulire amasuuka ge bajja okwebwikanga omupaliso gwe guno yinki 6 seba bimutwegaiteku nga tujja mu bitundu ebyebugweri nga ntwalira nabirye nabirye abali eyo mukwamu mwena nabirye abayire nabirye atukwamu mupaliso ayina kufuna mukazi seba bimutwegaiteku tujja emakutu ebugweri twalire nabirye ebintu bino ndi Yazid Yolisigira abakale kusubscribe please go ahead and subscribe like and share our videos baka gwandi na isanu wai media moyo kunuma abantu bagatusema bye mukola lienda kundita eno wayi media yaida kulema subscribe liking sharing eno wayi media yaida kulema subscribe liking sharing mwana wa musadere emusikulado nsaba okuba empola mbona bendu kubenda kwetuga mulungi ali kwa media tuize wano wana abiri wuno twagala ntwaligana nabye yatukobera ebizibu bingi nga ensula ebere nga tinungi nga bambyaza yabiwayira eriyo omukyala ali munsi da California yawulira emboozi yanabirye omukaire yakoba ati Yazid ayida kujja ogwireko kunabirye ebyokusulako yena asuleko ku bulungi omukaire tiyakoma kuno nabirye yatulira ati enumba yali ngezera ku lwigi ngezera ku idinisa haya atenga mwasula ayenga abantu baida obwire bamulumba ngakati benda kumukozesa so omukaire yasose kutuwase ne twajja twagula olwigi n'akadinisa kirunda ida tulage kuko nabirye tuje tubona ko ku lwigiro ne mami abone twamuteramu awali kufulata leo viti ayo anembere yo mukyalo buli kintu kyakugeta bugere nako olwigi lwabwera ni kufulera aliko enda zinkuwe sinjata bakumbali jata kufulera bayigwire so se numba neno na neno olwigi mami ali yatuwere sente tutewo olwigi era olwigi olw'ekyuma era ni luno na idinisa liryo edinsa lyo nabe ndi kujja kumukolera lya cyuma
aye waliwo okwebitagambagala mu kwogera awo okusooka twasalawo n'omukaire nti leka edinisa lisigale lityo mukolere bino nabiri omukusooka yatulaga nti olwigi alinalwo yakati edinisa lyazira lyonka wemala okolesa akadinisa kale akasooka mukusooka kale nabiri yatukoba ati azira lwigi ati yali alikola olwigi kodi yabuze embaawo biki so nabiri omukaire wono yakuwaira olwigi luno butole kujja kweyigalanga ndibona kuzira kufulu Yata kufuru. Uyo nikwenda omukaire akuwe kufuru. Mbe. Bana. Yagula. Wono mensa na 40 aba mubuti ame. Yafuna kasente ngule kufuru. Nena nkani iyo nakwigalira na idinisa eri wakubanga idinisa. Tiri obaga nalaba bajja kusigalanga bakulumba. Mbe. Nigo ojo kwigulanga bumwene. Munomirwe paka kuwulira bwe. Mami tweyanza. So mami yatuwe nebintu bino. Turatubone enumba ya nabire wansitimula stinge ndabona itaka otukawobero sola kulupali obero mazi bachi ngosola kulupali bo mwaka myaka ng'ebiri myaka ebiri mwalinga mubalala nolo mukyala mwajuma mwali mu mpali sera laba mwalinga kulupali mwali mu mpali so ya janago yatwala ebyali nga tusulako yabitwala so Veji daira myaka ebiri nga nsula wansi kulupali. Nda ulochi yokusula wansi ni n'okusula ku mufaliso, okusula kulupali n'omufaliso. Wabawo kwenda uloba n'ebirala. Yali wenda ulo y'amaani. Nda ulochi. Kuba woba ku mufaliso towulira kuniga. Osula bulungi wekyusaako bulungi. Aye woba kulupali wansi mabalega kuniga. Gamaniro lwene lwakuniga lwakwesala n'impuno bwe asitukanga ndikwebaze kuno edinani edikulubuzo kuno diti buli muntu yategera ngoza mpaliso tika wosa kulupali n'otambula mu center bategera tika wosukira otojja mutawu mu bantu osokaga abakwawo obiri gwasituka mubiri gwagaininga gwaba mulevu ayi ojo obuje babona dine embadi nonga dasuze kumpali myaka ebiri ngosula kulupali ebo biroze antekateka digula mpalisa entekateka mbere ndaye nganzira busobozi oza mpalisa oza busobozi bugula mpalisa guno gwa mitwalo nga 12 tosobola kokufuna mitwalo 12 kugula mpalisa okudifuna kitwala akaseera kawanvu kuba kenfuna kendya zira mulimu guli awo munene nti nafuna akasente akawera mu kiseera be okolera amere ya leero so omukaire ali eyo yakuwera omufaliso guno ali eyo munsi ya California yanziza yakuwera omufaliso ogwo yinchi mukaga hendola ambaye paka kuwuliramu yona agemesa n'anategeera yakubayo bali yakuwa n'amasuka gaga peya yanziza peya amasuka gaga tidinde semeru tidi obuyondo buli butya ndagezaako okweyonda iyo muntu akati ajja kweyonda nga weno idi nga ndagezaako iwe yedagana ngofaana n'ekyalo mami akwere pilo ibiri ai mami epira ibiri nzati okumuka nti gulandala buti epira ibiri daki pira ibiri bakuwa epira ibiri ngoli ni mwino ajja okukuma ku munumba ai wozira buti ojja akola otya oba pira eno nja nayo ndini munanga ankuma kuku yembeirembe wafuna omuntu omuyaka tino omuntu omuyaka namba yamba kuku buti ajja kusula kweno kupiro nze njasula kweno zimwene idasula kweyo kati abafumba bashiyalinga piro imakawe dijja kubaawula abana ndina okusooka okweyagalira ku bintu byange malo omuleeta luvainuma basobo ni banyabo wembe eri kuteekateeka okuleetera nabiri ebintu bino ayigo namba nkubye ku namba ya nabiri omukyala nagigemye era omukyala nga agema ina isemulyo
anti ebiseera ebisinga n'abaali nalyo nti mbaawo ate mbaawo lwisimba anambeire nakoba nti ndikubaleetera kuko omufaliso n'abiri abeeyo yakati bambi webale tube tuli bubi abantu bubi bwene omukazi obeera omusula ku lupaali abakazi bagumu bakazi bagumu nze mbatiire mukazi asula ku lupaali abalina ekyokola buti otoswala ku omusaada mulengo omwana gabe ne bamuleeta ali ku lupaali swala aye nti era mbanzira ngeri buti omukoba bigambo kye bimugumya tibakambwe abakazi ebigambo ne bibagumya ng'asula ku lupaali awo biki by'omukoba ebimugumya mukoba nti tugume ndakuyiye embeera lena otawese isuubi sane nankaali mulamu ndafuna akasente ngule nti guma yatyamwa yabaawo amuwa emmere pakasana mmere namuga mutawe mugumya abaana babeene wamusiza ku lupaali emyaka 2 mbeera abaana batu balina emikisa oba ife abakamotoka abakayi wofuna omukazi n'omukoba oti omutwala omutandike ku lupaali alumuka lwaki anti waaba abwine ng'olinamu abaidye lwamutoka aba ataidye lwanze omuntu aidye ngaidye kubeererawo niye musula wansi awo asobola obaawo omwaka gwabita ajja n'ogwokubiri muyinza n'otemera ng'endagala edo mwatendukako zerumu nasula okulagala nga akapaali kakutikaye ng'azira nankumi bigula lupaali abakazi bakali abakasula ku ndagala lw'omukwano baliyo nze ng'anoonya abakazi ninze Yazid nikwenda omukazi owundi mpulira ajofuna ku ndagala ngana asobola okumbeererawo mpeza okufuna nti alina akubeererawo yaloba tiri kwenda ajja kwida lwamutoka kuba n'emutoka ndikwenda ali kujja kwida nga kuba emutoka ejja kubona kunkyevuewo nendanga emutoka weevaawo tajja omukazi bw'omuleeta olw'emutoka kitegeeza emutoka weejja ye naakola ki nenda nga nasula kunanka nikulagala lumu nakubako okunga nikwenda omukazi anagananga okusala shawulini enviiri omutwe tukendeeze kasente akakajja mu kusiba enviiri tukakendeeze kukabenga muze yedi shawulini omwomuto gwawaako nofuna omukazi oyo nga ikiriza enviiri yaba mpaata oidingo yakuzimba kuba abakazi eseera ejja mu nviiri emu ewiiki omukazi yowe emitwalo 4 yaje yasibye enviiri muna kwisatu alidire ku nsiiwe bananga bali kunkaitida ampomaire so omukazi obanga tomana asobola so abakazi bakali mu kyalo eno abasobola okugumira embeera eyo baliwo wojeeyo mukamuli eyo ate eno mu bugweri be so nakumokwidano ngokoba oti olikwenda okufuna omukazi oyo olinaye oti ayobe ozira busobozi enumba embeera mbi ezira ku lwigi ezira ku madinisa ozira byakusulako buti tubireese buli tukobera enteekateeka kibuti anti buti era enteekateeka eriwe yakumuleeta eno aye yankoba mbututeekwa kujja ewaabwe mbone kwabamuzaala ye nandageyo okumeemale era buti mpega ati kino kebifuniike menteekateeka eriyo neyo muli kujja yakujjayo osazeewo oli kujja njajayo bakukuba omutyere wajja owa omukazi mwe bakukuba omutyere oba lwaki bakukubanga omutyere muzeyi n'ababiidi nabo nange nga otwala omukazi bakukuba omutyere oli kujja muzeyi gadonya wuno oba najja okuwerekera oba ojja kujja wenkatidi anti ekuwa kufuna abamperekera nenze niiwe omperekere omukolo gujja gummene nga buli kyebasaba mulingira yenze oteninse ndi kufuna omukazi anze nenda kaita otukanga omukazi asazeewo nsobola okukuwa emitwalo 2 zira n'ataako itafaali obadde afulasiki obadde akasepiki batye bakola nzaya tenda kwetaba mu makina ga nkembo nti emikiro okunkoonako
So omukazi yakoba ati mwetegefu. Mukazi mwetegefu. Abawo beti bakugobe. Yabakoba ati niwe mwido okumulinga kunga mubinze gonafuna. Era namwetwalira. Kazi. Sano kazi mukaseka yakwenze. Yakoba ati niwe mwido okulinga kubona ngo oli mubi. Nze nabakoba nti onu gonafuna. Ali kuwera ebiraka ojja okutuukanga ebiraka yaweeraweeraira nange musaga akweta nti ali kuyuwirawo omubiri ojja kutyama mu ntebe gali oti ninze ndidye ye mwene naalindagayo ati naye yalonda mu bangi ekizibu kyakufuna nteekateeka buli senga walijjanige mulumu ne bakoba ati alina ebitundu bibiri tibali kubisa bubi oba yabakobera nti oli ku ebitundu bibiri ekyomusale n'ekyomukazi yakobera enina bakobera maama bakobera senga ow'ensonga senga we yafa so maama ni maama ate maama yanisenga ebijja kuwooma ebyo okologo nandigubaire kwayo bwavu buno leero nandigubaireko ng'aliikolagayo Empugano ifatu ine mtu oluva mukayi ninse bakubira emisira. Waliwo munange natwalako. Waliwo munange natwalako. Teyankobera. Mwene nzekayi nanirira ino. Nanirira ino nakube esuuti. Nanirira ino. Mwene yayambala ekoti yali awo ya kyalo. Nga n'enfuufu ebeereka aliko. No bona bomboli bukaliko. Begali go twafuluma motoka misajja ayania. Abaana baidanga yense baneto ola bakira. Ole bamuleke nako nakanti banange. Kaza saidi ati best mani. Nako bakana ati nole mukinire ole mukinire ole. So tiendo onto alejo. Bajja kupona kivubuke ekijimwe ekyebitabo ekifaana sente kaye bakuba tusanga ile moko karibu wano bakwera bire nze bandidi yabalaga kubifaanani ati nono efumba bwafuka bwa WhatsApp bwa TikTok abazeero balaga ko nti nono yendi kuleto bandidi amukere akaze Pegera kuisimu mugala yakati mama akusimye akati poti ebyokusoma kali kumbula kwa simya atya bintu byavuga Sono Abiri andise ndeso mpa isogono ndikutya omukyala abere taida muno abo beriga muleta mu kwa kabano ebye nkukutu omukyalo oyo abaire idawo yaide yabaawo kubeba nga asula nawoko nga tasobola asulawo olw'ensonga bemuzira byasulako aye nga fumbo bw'ekyalo buwooma bananenda ku mukazi ow'ekyalo aidi nga ndikanako akwidi nga olikataka mujja kufuna bwe tubala bibino tibidye ngwe waito mufunye mukazi ga mikisa bitandise okwida bibino era omwebazanga oti oli wa mukisa ebintu bitandise okola ki kwida bibyo bitandise okwida nayanziza so nga tukali kweyongerayo webaza omukaire omukyala yampaire ebintu bino ejja kuteramu olwigi olwo naidinisa naguza n'ebintu bino ali munsi ya California mu America eyo aye yawulira emboozi yo bambi ng'oyogera yankoba ati yomugulira ebintu omuntu eyo so omukyala oyo mwebaze mami webale kunduwirawo omubiri mami neyanziza mama webale kunamba webale kunduwira omubiri kuba mbere ensula bubi kakwegamba embeera dintetegania ntetemkanikisa bwokulya kyokwensula bubi enumba nga nje walikira abutisane nesanulya enfuni ndijja atenuka kalungi obuliri bunofunire olwigi wampere enumba yange bwagigeire ndi musanufu ino neyanziza neyanzire irala ino amasanu n'amangi
Simire ilala. Uyo ngwe tuwafuna mukazi wundi twalogera yakufunira omukazi omuzungu. Mo omuntu aba n'omukazi mulala. Kwali niwe nabirye. Yani kufunira omuzungu. Na nfuna ku omuzungu tobona nga nfuna ku sente eningi eno. N'abazungu. Kayi okwogera oluzungu n'obuzibu tukodi tuwasoma bulungi. Lwedi bamujja kwogeranga mutya tusobola kwogera oluzungu. Kasita mba mpulira ku ebyabayogera ebitondo n'ompulira. Pegano kumukobooti mukazi wange ndala ikumanikana kumpamere. Omukobooti omuzungu nga mami atufunira omuzungu. Mami gaba adufunira omuzungu. Omukobooti mukyala wange. Mukoba mu luzungu nti my wife, I'm hungry, I want to eat. I want to eat. You want to eat. It means it's an order. Kiragiro. Tabona. Ngoliko gani mukazi wo. Kigambo kyokozesa nga oli kwenda olulimi oluwomu kuku nga toli kumulagira. Abaka siwenda kubalagira betamwa. Tayenda kumulonda otinte. Awo amba kobanti I'm requesting you to search for me food. To do what? To search for me food. To search? Yeah. To search? Search it together. Nanoneze yakamire. To search. I'm requesting you? To search for me food. To search for me food. Search together kunonya. Anonekeze yo kwa kamere. Ate okumukobooti mukazi wange. Ndokeza ngolera ku ngoyedo ndi kujja ku mukolo. Omukobooti mukazi wange. Ngololera ku ngoyedo ndi kujja ku mukolo. Apatika idi. Butimbe gano ofuna omuzungu ojja kolotya. Engo ojja kujja ndo ngati ngolole. Olina okukikola ojja kolotya. Nakwegambula. Okikobooti ali awo. Aba alikwenda kumutuma milimo. Amukazi waida wakaba aenda kumutuma milimo ojja mukobootya. Ekyo sinemi. Sigala kubairo gavubaina abazungu tobasobole. Balekera ifaze okusobola oluzungu. Nko bambo lwaki nabye tayikiriza nafumbirwa. Bibyo. Eye ebibuuzo byeri n'okubuuza yali yabakubona okwo kwa media. Bakoba ati nabirye ife atusana ekyo kamba ina kufuna mukazi. Yovaayo. Vayo inuma. Batukati nabirye atusinamba aenda kufuna mukazi. Ati nabirye enkola yakulamu kyenda ku 10. Kuti musada nabirye mukazi. Lwaki nabirye tagala ne bamufumbiza tuida kumugamera ku mumbaga yetu gite musene. Nabirye mufunye bayiremo. Lwaki toyikiri bakubambu oli mukazi era mbo benda oyikirize. Musada akutwale mbwembaga bajja kugita musente. Mbako kubempeta n'ebyenda bikwetogote. Bayiremo baabo. Utimpega atinze nzira feeling ya basada. Naenda wenu musada anti nfuna musada mfunenga ate nzira kwagazi na musada. Nzira bakubira oti bana bye munkoba bituuka kino baabo bansina kirale eki Yazid mutuufu bye boogera laba binkoba bituuka kura bituukira babinkoba aye nzira nze bwagazi wa musada nze tiyenda basada yabakazi nenda asinga munamba mwalikanga mekubwakumbaga ya mukazi wange bakubambu bakoba mbuwa mukazi weba mutoka ozabyo mabiri kujja kujikanika bakoba mbozabyo mabisobola kukanika mukazi mutoka ene sigala ngeri awo waka tevaawo mbozira mbokodi beno nabajja kukanikiranga balati nebyo zo wenkemo Yazid emotoka niwo mulempyaka odivuga kwera yakairika wekairika erekanikibwa ebyuma ebikanikwa omukyala mbirina ndina bali bayogeranga abakambona
mbu Mwaju yabakobera ati nabirya agane bamutwale tasoboleza kyasobolawo. Mwaju yalina mission de ngaenda kubisaawo bibye mbu walingoza kyosobola. Mwaju yakati atabamalira biseera nabirya ngali bamalira biseera. Mwaju yayogera sabale babola bageme bya Mwaju nakanti bana sabale bakati Yazid iwo tusina ninabirya gabonaku nakanti nje mwena nkakasa yakati fe Mwaju yatukobera ate kaiti mukasa kaitako ate mukasenga ngabaniwa abantu bajja nekyo za kindi banti nkuli bwazirawo nkulinzira nga bwe yajja ntinze nkulinzira undi aye ndi n'owundi tokibonawo nga nesobola ate ota complaining nga kwaito musi akali complaining awire niwo mubuuza so kati ye alina mission ddala yakwenda bisawo bibiri yakwenda kundeka okuba yali ngaafunye kyabayenze kunze olwafuna ebyo byayenda namukuliza famire buli kimu yakintwalaku yabonanga ebyo byalinamenti okundogerera bayogera banamwogera nabirye wuno we munkobanga Yazid bakinabye tayikiriza nagana ne abasale bamutwala ne bamukubambaga tujja kutamu mbaga sente nabirye kai mwena alikwenda kubembaga tayenda amba bamukube nze tenda bankube era singanga Mwaju oyo yalinga akali nize gunali neze nkubembaga aye engeri yali afunye omusaada owundi wokumbali ye Mwaju yali mubisibwa ngaenda bisawo mupiira gwe ye yali mukazi wa kwenda yena buli muntu ayo omuntu omugumiikiriza nga talimenti kundogerera ebyo byonna byayogera okwo byebawulira ebyekisiru byakisiru omukazi wange nina ndijambula naye mwaka mulamba no complain kati mpega ati ole tawuli akunonta oide oide oli kuwawa media ndi Yazid Yolisigira owe ife bese don vikado ndi wankembo mama mwisengia ede bino naye naina nategeta abantu bategere yemvuira nange Mwaju yegere bigambo byingira mu bantu baka biki nali nkolere nabiri ono olukwe ngali kujja munsi daki dakuliya nga mulukire bulungi twali ni munange yali ngakola ku radio Simba nga tukolere nabiri ono ave mukubona abona omusade oli yali kumutwala yali munsi ya kuliya ya America yatukoba ati ndi kwenda omwana oyo okujja munsi edabazungu kiba kizibu yakoba ati tukula kumutwala ng'omuntu asosolebwa era nabyo yatukoba ati abantu bamusosola wajja mu basaada wajja okusaala najengira musigiti najja muleni y'abasaada abasaada bamusindika eri mati jamu bakazi wajja mu bakazi bakati wedi ekola kibamusindika ati jamaje bakati asosolebwa bakoba ati mu Uganda okujja kuliya kikalubira omuntu batuwa amage bakoba ati ndi kujja kumuga sente aje Nairobi eri yabazungu ebitongole by'abazungu UN embassy etwala abantu abasosolebwa ba refugees ebikyuke asoka aje abeeyo bamukolere ku bintu bye nga omuntu yebasosola ati aida kumala ku Nairobi ibanga nga ali mu nkambi eyabala abatwala abantu ababunda abasosola biki nga bamulabira bakola ki already yali n'obuzibu n'ebitundu bimeka takati nze mu Uganda bansosola byonna ebitwala abantu kuliya ni mu Uganda nigo wamuna bya ofusi n'okuba oti oba bampigana benda kundi aba government benda kunta biki kikubula kyangu okola ki mbegano bakati tutwa tukikole mu nkweko yakiri mu bulambulukufu yokaitoba nandaga muntu nga nabiri ali nayo bakaisoko okubere ku family yo nabiri yako bamuwakasira yakubira family bayogana omusaada bayogera kuno omusaada ngaifa ogutwidi munefu wali kujokolera ki naona kunjo bawa nabiri sente ningi bamuwa ne namba y'omuntu namba omusaada ali naye
nga nabiri ni wali kutuukira namba tulina ddo ni munanga akola ku radio Simba nga tukola muna ifa akole ki egalo nabiri namusiibula eno family bamusiibula baira ni baganda byo twaja paka mutawuni eyo baida yembe eyo ku office na akamunanga nti bayi nakola ki yaja yaine emotoka agiye Nairobi mu UN kunankani mu ba UN egano lwa yali akali kutuuka nga ebayo omu kubakola emirimu nganze nze namulaga nga akoba ati nabyo kuba nze nakati nabiri agire ali kujja kulire yafunye ali kumiramu kaka nabye eyo bali kujja kulya bishiyaga vwayo biki tuma mu basi ko bali kuwamba biki ngali kuwera kona mulire ku sente yakoba abantu bala musonde sente tuyambe nabiri ali mu kibira bali kujja kumulya bishiyaga namukoba ave mu basi biki abantu basonda sente bityo twakati nga kintu kirambulu kufu kati foto twenza kokosaki nenza akole ki twaye tukalyawo galabiri yakoba mbwabo muganda gamukubira isimu ngakati empe wede wakadi kobi ati yoli kujja tuva kubona TV rungi akanti bana so bana nabiri okubona abona kuno yakwenda ezawe batafuira abantu abekyalo nze buli wenjanja nga asomesa abantu nabyo yali agire kintu kye fikyali kirambulo kufu abantu bali bavunanisibwa bataawe embeera nabiri amale wiki nga ibiri oba wiki 3 nga ali ene nga yafuna yani sente do kujanga ali kutegereza bintu bye kutegereza bawaka biki lwaki empe wedawa katadama kwa kwete olugendo lwoli kwetegekera tilulungi nedibona wala lwaki ali na motoka nibakuba ati empe mbu badada bavaka ati oyaire yali kuja no abone ebintu bino so abandi twesirania odi family yebanga ndavu awali yena kwerwana kubwerwane tobona kiba kikulwana bulwana nze ebintu mbiwaya abantu abandi bayenda tuwaye ebintu binayinze nkola ki eri yabandi embeere embi gye twereteranga abantu family yabetyo oli yakuwa ne mtoka kati vuga kwa koti nze tidi kuvuga motoka tivuga ati ndakwegesa oti be no kile kiri kulonda tovuga eri omwoyo ogwo gwekyava gukola ki okuba obulungi olina kulwana no we eri batafuira abana bakadama bali kufuira Saudi Arabia ezira bali kufunamu ezira bayize mu Uganda bazima mayumba mubula mu bwensi byetukola totyanga kufwa ogezanga ku mukisa go katonda gwakoze ki buli oba woti nja kufwa lwaki nti ngoya amadiga idanga buli mutu yengira munumba atolo kubalija kunkuba eriyo n'abatambula mu maadi ng'ava ku nnimiro amaadi gali kugwa olukuba lumyensa ali mu bigererwa abakumukuba mwawira muti omwana owo ku isomero ati olukuba lumbi abaana abaisomero baye mu ngaito lwakuba abaana 5 lwaki balubakubye ate okuva kasokede so nabiri nze mbetyogera ku embose eno n'omulundi gwange ogusooka ogiwa yako kumbe tyenda kubiwa yako nze ng'omuntu zena nabiri yandisappointinga kuba nze ekintu kyange nayidinga nabiri akoze eki nayinidya munange wanaatuuka eyo takwerabira atwera tutuli bulungi mwino wajja kuliyanga niwe wamutuuse eyo ndino tulina omuvuka yetwatwalako aba wa pasita kazibu pasita wakaziba mumwidi ow'ema wanga waliwo pasita bamweta pasita kazibu akwera mawanga alina organization eyo omuvubuka yali ngono muvuka yajja kuliya butisa eno yasookera Nairobi buti ali mu America yatuuka mu America abeera yakoze yafuna n'omukazi omuzungu duzi baide eyo wa pasita tweyagala twakola ki so nzalindi nti munaife wajja tuliko family mwagireka tulikubayamba ku family fe mu mbeera eno mwakola ki mwatawobire badada bakobye ife ngo tutukavuga mamutoka kuba buli nakugatomera bajja kutuyita bayola ebigere bye bayola emipiira egyebige bayola tutudivuga so wena wakola muku ensobi bakuwaga mukusooka abo bakuwaga nga nzendidi nze nasirika mukusooka faidiza tukubaino kerere birebe tukola byokuyamba tibya lutalo nze ngeza kuko ntuso obulamu bwo obeeko ku bulungi ndino omukyala eyo luugi lwaiganga eyo
yali alina ekirwaire ng'atengeeta adugumira ati yayena banka ati mukyala yazza buyambi n'ajjayo ng'abaana be tebamuyamba n'ajja n'amugema ebikyala ebifaani yayogera n'okwogera wabitawo weekyaliyo omukyala ali mu nsi ya Amerika era mukyala mweno n'abiri ebintu yampa emitwalo 20 etwalira omukyala oyo yedandabye yalina pulesadi ondo atuuka najja ne munange wa kamera olutuuka ow'omukyala munange yatwayo kamera n'atwayo sente mutawe naye yede yakati ayudi anokola kintia ndetere kumukaire waifono buyambi mulwaire yakati buyambi ki yakati mami togema sente d'abantu abo togema sente d'abantu abo era mbakoba muvugano bakoye muvugano amukaza ntina idagala nkoye muvugano sente danga mungalo nakamunange nti amaligeda gatukuba nakamunange ntugolole nakubira omukazi nti sente badirobye munange tutudiyo abalowooza ki so tokaka so ifo tukuba okuyama nabiri ono engoyi tali kubona ati abasale bali balambula okufu ayi gobango endo okuba obulungi ifa abakola ku business waliwo isomero lyokuba ebulungi balieta entrepreneurship abaana babisoma ino batokoba nti omuntu anagaiga balolo n'okwikiza kyebeta muzungu taking a risk obubenje obuli kujja okuba mu kintu ekyo ino okwikiza nti osobola okola looso oba ojja akola ki lwaki enda okujja mu igulu nga toyenda kufa ayi ng'okujja mu igulu osooka akola ki so bamutiisatiisa oli kujja kufa bajja kuya bisyaga bajja kuya baani n'abamu kubanga bajja kuya bisyaga ng'omukooti iwe baakulyako okwo so anyway niwo embere n'okunega nkunenyamuku akatono osobola okuba nga ntekadde akatonda ayo katonda olisaawa ne tumuwaayiriza wali ogiire omukisa ogw'omunako guba guti n'omusadde yetuwa omukisa butasobola kutuwa kuba baamuvuma baamuderegulula oli ebisyaga okujja kutwa mwana oyo muli ebisyaga bikibike ate olina abiri oweekyala ajja akulya ebisyaga nga mu Amerika yali eri abalungi ni mu Kampala eri abagala abalungi yokuba otidde n'okola emirimu gino egyokulya ebisyaga yaninirawo n'enoni abantu embeera eri kubaniga mu Uganda ekintu kyokuba Munnayuganda saayina otikola akikola olw'okwenda sente lwaki nga anoonya n'abiri ono omwavu azaala na bizigo byesiga ng'abaana bali e Kampala kubasomera mu wadiro babikola ki so mwegalenga ebintu ng'oyinza okuba obulungi nze mbe twogeranga bintu binayi obonanga tulwanire ino mube bulungi ewe oba obulungi kiza empaiso nsobola okuba nga ogwange mukaire gwensulaku nakagusulako emyaka oba 5 gwakaire kuba myaka 4 nze nasobola okuba nga ngweyendeza ng'omuntu aye nkoba nti kangu mutwalire yena asobola kumupaliso nga nze tutubendeza bibi abandi twenda ifo tuyamba abantu olw'obulamu lutwabitamu nze oyogera ninze nonkoba otinka ali kulya kinuma kuba ntegera nasulaku nga tirire ndiki kitegeeza okulambala nga toliire weni ola kubulire wakola ki ngenda leko mange sajja kuwa so ifo tukola emirimu gino lwambeera ye twabitamu embeera tiyali nungi ya bugubi katonda atuyambyeko buli saa twevugako ayi tuwerabira yewava mba mmotoka omwe tukola ki kale baana ifo bano weefiriza omunankani nasirika busirike baire eno tijja kubira mu bintu baire eno batandika okunsoso Yazid wabere okujja kutunda n'abirye ojja kutunda wabere okujja kutunda mwana bakuwere sente okukusa abantu kandi bana kale nze nali omuwere omukisa yakola ki so ngoyi bino ngoyi n'abiri ono ekikula kino n'abiri ono yali ajja kuyamba famire yekyuke ogezanga kukuwabona namba defoina twamugwira na isimu yoli kujja otukubira nakuki niwe okubesema yoti bana bandise mu bibi tutandikira abantu tubaire tulindire n'amaka gaibwe kale ndakuba bulungi ayotya olikwenda oli mu mutiere ofune ayotya emidindiri ojja olawo omutiere gojo okufuna ola kulima mutiere n'ofuna oli mu kindaji oli kwenda kugaigala ayo oli kuti omusaayo okusambukira kojja gutolawa ezacho oli kujja kufuna munsi muno wakizamu mana amabaza byo tufuna byona aye wati emidindi yokuluma
aye ngoli kwenda omutyero ofune olimu omutyero ofune nze nayititiraye ema ebigambo byeyogera byali bingi no kale byandetera okutiitira omutima eyakoboona ati bajja kumusadaka biki yali esente eda abantu esente d'abaana yabasuubiza ati ajja kubatwala kulya yali esente abaana bamuloga yalaluka aliyo yalaluka envuyire ali atyo so ito byonna tubikozaye mbe tyogeranga bintu binaye kinuma twali tufunye omukisa ifa tufunira abantu emikisa kino naaso abaana bajja twatufwaye ino okubona omuntu mulambulukufu twidye ensi eri mu sitaani erimu abantu ababi ayenwana okubona kuba kunkomerera idaka ati nibo wakola ki ayi buti ali eno tuwayenda kufa ayi buti oyaga mufu obwavu bukulu omuntu omwavu kya oyenda kwaga mufu obwavu buluma wawulira wayenda okuja kuchapate wajiringiriza oti oli yakuba yataako amaji yakyusa ati aba kuba amaji nga balume yakola ati yakubaku ekijiika ati yagasonaku yalya naku ati wawulira koti wayenda enonta wayenda kunwa ku maadi amaino gofu watambula wajja kagano gansuwa wabubeeta obwavu kubone nga tuve mu mbeera eno katonda akuwaire omukisa akola ati ekintu ekyo nawulira twasirika olyayogerera bali kujja bataawo buli kintu kyona nakantiira mu bantu baba yankoba ati osirikanga toyira mu bantu era lero lwembyogeireko nga kinuma okuba mu mbeera eno yali agiire olya kuba ati mu Uganda okuva omu okujja kulya kikala nkufa yasasoka gye mu ba UN ng'abantu be basasola ali kujja kuba omu bamuwa ebigandiko yabyona abeeye emyezi gigyo tulivaawo nga idawa bale bakati lwaki tagire nonirire ku kisaawe Entebbe ti buli muntu okujja e Kenya nti alina kubita ku Ntebbe wabandi okola ki ayi buti ngoba omwavu ni family yote kwenda baidi buli kisolo buli akubona ngo ujja kumusabiriza mpaye bitano bya chapati ayi wali ogezaako omukisa gwo oba kufa okole ki twali tutya okufa nze ndi walayiza kyentya nze ntambwire mu maadi ku myalo eyo nja kuwunya sente wajja eddole wajja okujja kuwunya enanda yeefuguta yakola etu bwayenda kugwamu eryato lyababuuza mbate kuno oba mbate kuno Katonda yayamba aye watya wakoba bakamba ojja kufa buti oli ku kyalo okola ki abakubanga ati bakufunira mulimu ki nakantiira bene baida kuyikiza bakuletera kwa nembuzi kodi embuzi buti tidi oba yazaala asalo wali oli kujja bakuwira omukisa bamuga sente ningi sente bakuwemeka omusadi yakuweza okujja e Nairobi dai sente meka twala 3 mitwala 3 bamuwe emitwala 3 yaba munati nakati munange nkusibwire twasi yalinga amasimu muganda yo yamuwereza okujja mu UN nankani mu kampo dababunda ng'omuntu yebasufula mu Uganda yes olina obuduzi olina ebitundu ebyekyama alinindaga muntu omusada mulamba kufaaliere toyalya bishiyaga biki oli kubonaabona n'abanvumanga tebasobola kuidako kuyamba bakuba oti mwalemesanga nabiri okujja kuba ali kujja kufa baide bakuyamba abaana bameka bafuire mu Saudi nga tebabalya bishiyaga ndi musiramu wazira ajali yakufa nobwo obulamu bwaife bwakufa olutambwiramu woti okufa tajja kuba Katonda yakati buli kyava mu itaka kinokoma kuki nze ndi wanaindi nsobola n'okufawo nekanga n'afa nakuba abantu bange timudazanga abantu Katonda n'abakoze ki ayi watya bali kumutwala omuntu atakuzaala ariko bali kutamu sente kale bibyo nze nkuwaire byevu okwogera ti bibwo omwaye kaitambi kukobaire waawo abalungi ali kuwawa media amwamwe n'omwanvumanga olwanabire wuno mbe twogera ku nsonga dino twali tuyamba kunabire nikakalamu yakola ku Radio Simba naje kuliya bamuto bajja afuna obuyambi ngo yoli eyo
Munsedde okulya emirimu giri tijibula aye tibasosoze buli muntu bamwenda mushikola kye aye bajakwita bajakola ki nabyengisa ebintu twatugole amaadi gaidye bambi lero nombyemu kutikombaye mbere nga kinuma munange nalwana nina abiri ono abamulemesa ninze namubalaga nalwana nina abiri ono nga nindabe bulungi tulobe kwida kumugamba nga abifaani tujje akola kyokuba obulungi kayeriwa twide tumugeme nga abifaani gano tujje kali mulukiro olukwenga agiire twaye ni munanga ali Kampala eyo munange kakala odi kakalamu mwene yajja era musada mwene oyo yabitirako wali kakalamu radio Simba kakalamu mwene wendogerana ali munsida abazungu ali mu America sawe no kakalamu yankobo ekigambo nalira yankobo atulise yali ali kutwala ole kakalamu yetwali naye mwene yava ku radio ali kuliya era mu yankubira simu yakobo ati oyize ku kyalo emakulemeisa ayi oyise ati kakalamu ali munsida abazungu yakobo atya yakobo ati kankulekere Yazid ayenze tujja kuira mukumpulizaako kyo kituufeera kakalamu yali atwala ono yetwali naye mwene olwo omusada yamwe yagemera ku musada mwene yali kutwala ono ali mu America ali kwekwera sente ali eyo nibiro byene mu yabivwamu kalimu kudugulira olwigi lwange igulawo tutemu ebintu bino muna kankuweyo kunesende ndibona oli mulwaire emitwalo gigi nebiri tandikirano yose etidanga Yazid omukere yankobe nkuweyo kusende dobwidana ebiri gigino ebiri gigino tandikiroko ndagula amakerenda neyanziza ebali kupakasa mama nkuweyo emitwalo gigi ebiri omuenera byona okwebira mukere namukaya nti oli mulwaire nkoteka kuluma bayawona mweno ida kulyamu kanuma obo jagwira mulamu kafukiro kanyama mulye kakalamu bamutwala kuliye iwe oliye noti akufa abakamba ali kujja kukwita mbomando owe mwe yatemo wechika yako bati oli kujja tibirungi ayi nga mali wiki 3 ba mwezi ngoliye naye mpe kutidako bakukuditi oli kujja tibirungi ente kaisimu yabitize yali mubasi nali njire wali kodi mu bitundu ki nali ntuseirere mu mbasi ali mu mbasa nga makati fa mu basi tumamu jamu bibira katamfe n'okufanga ndi tumamu moyo gwobwavu guli kulondola buli wantu okuba obulungi olwana bulwane aidusa sawe kulya nfufu nika kapita kebintu ale 10 bula sawa wenu bonali ndi nze sabe katona yambe ebayo ku chance chance ki ebyo wema nga bikali ebikolobero okujja kuliya byakoba mbomando wowe buyakoba ze tiri kwogera bubi balimbisa ebyo byali bigambo bya Emma kukubira baneno nga baneno ba yoli kujja tibiro tuma munabutume byali bikwitisa ali nyakufa kuba natuma mbasi eri kulumuka nituma bandigwe mu lukonko irere kale tujye twigule onumba obutongole enumba ezireo muna enumba ile etwa ni muzeyi wuno natwigwira enumba olugiro kubone abiyenda tujyera tugame ebintu byefe muzeyi bigambo byendogere TV bwo mwenga nino okuyogera bano batuyamba batulumya oje wayenda okuyamba omuntu oli kumwagana zakyali bali kujja kukusadaka kyekwene kwaje okusadaka obango okusadaka kwali kujja okuba obulungi obulamu bukyuke leka bakusadake wano obwavu buluma okuvaawo naawe wamala omwezi nga toja kabamba okuvaawo naawe ifu enyama etulimya ebigere wobiri ebigere bikuzimba enyama wajawa kumikolo bali kujja kugabira ekibira kyagabira gudi kibangose waja wati aba kuba ali akabamba bale bakunansa abantu ndenzendo bane ndogoze dituvwemu buli muntu ayenda okuyamba atali kujja kukola ku kikyama
leka bakuyambe aba ekali abantu ab'emitima abayamba nga tajja kukola ku kikyama bajja kukuyita kirima abantu bajja kuyita